Nyob zoo kuv cov kwv tij nyob hauv YouTube, mov hab tshua. Zoo sab no tau lug ntsib mej rua lub sij hawm no na. Hnub no yog vas thib 13 lub 9 hlis ntuj 2020. Lub sij hawm no yog uas 9 moos 30 tsaus ntuj nyob rua tim Nplog. Zoo sab tau ntsib mej na. Kuv yuav lug thaam txug ob peb lu lug rau cov blogger Moob Amelikas los yog kuv ib tug blogger zoo uas Ntxawg Xyooj nyob rua Amelikas teb. Kuv pum koj ua ib co clip video has txug tas yog le caag nyob rau lub teb chaws Nplog muaj tsheb sib tsoo, tsheb sib ntsaum, tsheb poob qaab ke, mas yog tuab cov Moob Nplog los yog tsheb nyob Nplog teb nkaus nkaus xwb no na. Mas hnub no kuv lug thaam pub rua cov kwv tij mej suav dlawg paub has tas yog vim le caag tag yog cov Moob Nplog no tsaav tsheb le caag tag na. No kuv lug thaam rua mej noog, mej cov uas tsaav tsheb xyoo 75 lawm ces mej yeej paub zoo. Ib txha mas moog yug nyob rua lub teb chaws Amelikas ces tsaav cov tsheb, kev tsheb zoo zoo xwb ces tsi tau pum lub teb chaws ntuj qub qaab tej kev tsheb ces puab tsi paub txug. Ho ib yaam le blogger Ntxawg no mas yeej yug nyob rua Nplog teb os na. Kuv yuav lug has txug lub teb chaws nyob rua ntuj qub qaab no ua caag tsheb yuav moog poob qaab ke, tsheb moog sib ntsaum ua luaj le. Qhov thib ib na, mas yog has lug ntawm peb txuj kev tsheb le mej taab tom pum no phem heev, ua qhov teg taub le nuav na. Ua qhov teg taub le nuav ces peb ua neej nyob ces yeej xaav moog yug lub tsheb tshab, yug lub tsheb zoo ces yeej tsi xaav coj moog tsuj cov qhov teg taub nuav le os. Moog ces yuav zaam cov qhov teg taub nuav xwb na. Ces yog le ntawd koj los xaav zaam, kuv los xaav zaam lub qhov teg taub na, ces xaav ua peb lub tsheb moog sib ntsaum, lub tsheb luj moog ntsau lub tsheb cav los yog lub tsheb moto, lub moto lug ntsau lub tsheb luj. Qhov ib na yog zaam cov qhov taub nuav, tsi xaav pub yug lub tsheb moog poob lub qhov taub nuav. Tej zag lub qhov taub nuav tub moog poob lub qhov taub nuav ces yuav ua rua lub tsheb, yog tsheb moto no yuav poob yuav ua rua lub log nkhaus os, los yog muaj paag dlej os, ces yuav txaws rua yug ces zaam lub qhov taub na. Ho cov tsheb luj no mas puab cov tsheb tshab ces puab tsi xaav pub poob cov qhov teg taub no. Zaam ib ntsis ces cov kua aav ua txaws lug puab lub tsheb lawm ces puab yuav zaam cov qhov teg taub no ces thaum koj zaam kuv zaam ces txuj kev yam le lub moto peb taab tom saib na, ntu tid yog ntu zoo zog ces kuv moog tom los moog ces kuv zaam cov qhov taub ces moog tsoo lub sab tid na. Qhov ib yog le nuav yog vim txuj kev phem. Hab txuj kev phem le nuav ces cov moto los tso ceev, cov tsheb luj los tso ceev na, ces moto tso ceev tej thaum moog poob qhov taub ces moog ho lem los moog tsaug tsheb luj, tsheb luj muab luam lauj. Tej thaum tsheb luj tso ceev moog poob qhov taub ces ho tsuas tsi noj lub kauj ho tsi noj lug ces ho tsuas lem moog tsoo lub moto lauj na. Mas yog vim ntawm txuj kev ib qho le nuav na. Qhov ob tuaj, cov tsheb nyob rua tim Nplog no mas puab nyam nyam caij cov tsheb Toyota Vigo no na. Cov tsheb Toyota Vigo no mas yog ib co uas los yog cov Revo tseem tshab tshab no los tuab yam nkaus, nws yog tuab hoj tuab lub npaum li xav ua lus. Mas cov tsheb no los mas nyob rua Thaib teb puab tsi nyam caij os, tsuas nyob rua Nplog puab nyam caij xwb na. Vim yog le caag kuv tas nyob rua Thaib teb mas Thaib tsi nyam caij, hab Moob Thaib tsi nyam caij no mas hoj tsheb Toyota Vigo no mas yog ib hoj tsheb uas sib sib na, ib hoj tsheb sib sib heev os. Ces lub dlaab ntawm no ces tsis muaj dlaab tsi nyob rau huv le ces hnyav rau tog tod xwb ces thaum koj mus ceev kev zoo los puas yog kev nkhaus koj mus ceev txus li, koj dlha txus li 90 rau 100 kilomev tuaj xuab moos ntawd na, ces ua rau lub tsheb no nws ntau ntxwg me na, los yog lus Nplog tas tig lam kas na, lub qhov quav yuav txeeb lub taub hau ntej na ces lub tsheb yuav no moog tau nram yoj yoj na, ces nws yuav lub qhov quav yuav nplawm ua ntej. Ces cov uas tsheb Toyota Vigo no hab Harley no tog tog nws xij mus poob poob qab ke hab ntxeev ntxeev no mas nws yog lub tsheb sib sib na, ces nws tso txug li 90 rau 100 no kilomev tuaj xuab moos ntawd na, ces nws zoo li ntawd. Los puas yog nws tso txug li 200 mais tuaj ib xuab moos ntawd na, ces yuav ua rau lub tsheb ntawd uas yuj lawm, ces ua rau tus tsaav ntawd hwj tsis tau lawm ces nws yuav nplees ub nplees no ces tsis noj lug ces xij poob poob qab ke os. Mas cov tsheb Toyota Vigo nyob rau teb chaws Nplog mas sib sib li ntawd mas Thaib haj tsis nyam siv na. Nyob Thaib teb puab tsis tshua nyam siv li os, rau Nplog teb haj nyam siv xwb na. Ces cov tsheb Vigo, Toyota Vigo puab poob qab ke hab mus nrau nrau puab cov tsev ces yog li no na. Ib qho ntxiv hab na, qhov ob tuaj mas vim yog has tas tsheb nyam nyam sib tsoo no no mas nyob rau lub teb chaws Nplog no na, yog lub teb chaws uas cov tuab neeg txom nyem na, tuab neeg txom nyem ces lub log tsheb kag los tub yaij yaij es saib ces tub su pa tag lawm na, es tub yuav tawg yuav tawg los yeej tsis hloov li na. Vim yog hloov ib lub log tsheb li ntawd no ces nws yuav poob li ntawm 100 dollar na. Ib lub log tsheb no ces 100 dollar, yog cov uas zoo siv na. Uas yog cov uas zoo zoo ces twb yog uas 120 los 150 lawm na os. Ces yog li ntawd Hmoob Nplog tsis muaj nyaj, Hmoob Nplog hais li sim lub log tsheb qub qub es cov xuv kaus tub tawm tag na los tseem siv no na. Ces thaum li no koj caij moog ces kub lawm, koj caij moog kev dleb ces kub ces lub log tsheb ntawd tawg. Thaum nws tawg tuaj lawm ces koj yuav ua rau koj mus tsoo luas lub, koj hwj tsis tau ne, ces mus tsoo luas lub los yog koj poob qab ke, koj ntxeev koj tus kheej. Qhov ob yog li no na. Qhov peb tuaj, Hmoob Nplog txom nyem ib yam li cov nplej na, cov nplej tsheb na, cov nplej tsheb ntawd tub tag li lawm. Ib co mas yog cov nplej cua, ib co mas cov nplej tsoj no na. Ces cov yam li tas cov tsoj es tsuj nplej ntawd tub tag lawm los yeej tsis hloov li no na, yeej tsis hloov li. Cia li uas muab lub tsheb yuam caij li ntawd mus ces thaum koj tis tes tis taw koj tsuj nplej no ces lub tsheb, tej zag cov tsoj ntawd nws tsis txaus lawm ces nws tsis nqes mus rau tus nplej ces los yog nws ua npuag lauj, tshuav cov tsoj no tsis zoo, cov tsoj nplej no tsis zoo lauj no ces ua rau nws tsis noj nplej ces mus tsoo luas lub pob tw, los yog nqis hav koj tsuj tsis nyob ces nplog toj na. Mas Hmoob Nplog qhov uas poob qab ke hab sib nrau mas ib qho yog li no. Tham rau mej paub li ntawd. Qhov thib peb ntxiv na, qhov thib peb ntxiv mas kuv has txug ntawm Hmoob Nplog quav dlej quav cawv dlhau lawm, yuav moog noj tshoob noj kug, yuav moog kev dleb los tseem tuav tsawv hwj cawv, yog hwj npias, es haus tag hnub tag hmo es tag kis twb yuav tawm mus kev dleb, lub hmo no tseem haus ib hmos nyob ib hmos kaj ntug, haus dlej haus cawv qaug tag kis tsaav tsheb ces zoo nkaus li ya saum ib nta ntuj xwb las. Kev lem ces yeej tsis lem li ces mus kev ncaj xwb no na. Mas Hmoob Nplog tus cwj pwm mas zoo li ntawd, kev nkhaus ces tsis nkhaus nrug kev li ces tsoo rau ncaj ces dlua lawm nram qab ke. Vim yog koj lub cev no nws uas tus dlaag tus zug nws tsis txaus rau ntawm koj yuav mus saib koj lub tsheb. Mej cov tsaav tsheb mas mej paub na, kuv tsis yog tus tsis tsaav tsheb mas kuv tsis paub os. Yus tsaav tsheb no mas qhov zoo tshaj plaws mas yog lub qhov muag os. hab yus lub hlwb na. Yus lub hlwb mas saib ntsoov tom hauv ntej xwb lauj, mas yus lub qhov muag mas saib ntsoov xwb. Tes hab taw mas yog qhov thib ob thib peb tom qab lawm xwb na. Ib yog koj lub hlwb mas yeej xav ntsoov tas tom hauv ntej puas muaj tsheb lug hab puas muaj tsheb hla kev hab puas muaj lub tsheb koj yuav mus txeeb ua ntej, koj lub hlwb mas yeej xav ntsoov. Ob tes koj lub qhov muag ces yeej saib ntsoov xwb, saib kag rau peb dlaim av, dlaim ntawm yus hauv ntej hab ob dlaim ob sab hab tseem saib rau tom taub tom yam no hauv ntej hab mas, lub hlwb mas ua hauj lwm npaum li no. Ces thaum koj qaug cawv lawm ne, koj nov tsaug zug es, koj tuaj ua qaug cawv ces koj tus raa tus zug tsis txaus los koj ces tsav tsheb ces qe muag tsav xwb. Qe muag tsav ces lub tod twb yuav tsoo los twb tsis pum ces cia li tsoo nrau los pob tw xwb, ces tsoo tsoo tsheb. Cov neeg qaug dlej qaug cawv li no na. Qhov plaub tuaj, puas yog qhov plaub li lauj? Tab sis kuv nyuaj yog qhov plaub na, yog qhov plaub na. Qhov plaub no mas cov Hmoob Nplog no mas plhom plhom moj na, plhom plhom moj mas thaum ob lub tsheb mus ua ib ke kag lawm na, tub muaj ib lub lug sab tod lug es tub tsis tsim nyog yuav mus txeeb lub ntawm ntej los cia li txeeb lub ntawm ntej li na, lub ua li ntej li ces txeeb lub ntawm ntej ces lub tod lug ces kev twb tsis yog kev dlav dlav, yuav muaj ob peb lais kev lauj, tuab txuj es dlaav li 9 mev xwb lauj. Ces thaum mus txeeb lub no ntej ces lub tod lug ces tsoo lub tod xwb mas plhom plhom moj na. Cov Hmoob Nplog mas plhom plhom moj, nws khav tias nws lub tshab, nws lub muaj zug, ces nws yuav txeeb lub ntawd ntej. Tab sis mas tsheb no ces lub tshab lub qub los tej zag nyab yuav txuj kev phem ces nyab qhov ceev ces yuav yam nkaus xwb os. Yog tias kev zoo zoo no mas lub tshab yuav ceev dlua. Ces li ntawd ces mus txeeb lub ntawd ntej ces mus tsoo lub tod. Ib qho ntxiv hab, plhom plhom moj ces txeeb lub ntawd ntej los nws tub tsis xis nyas fais li hab, tub tsis ceeb toom tas kuv yuav txeeb ntawd ntej, tub tsis tso lub fais kom cig kom lub tom qab los paub tas yuav txeeb ntawd ntej, ho lub ua li ntej los paub tas yuav txeeb ntej, ho lub tod lug los tub yuav tsum paub tas yuav txeeb lub tod ntej no kom nyag ceev nyag faj. Tsis muaj qhov yuav taws lub teeb txeeb ntej ntawd li, cia li dlub ncab maub ntawd nyem tsuj tsoj nws kawg nkaus lub ntawd xwb, hais li sib tsoo kev plhom moj na. Ces hab muaj qhov tsheb sib tsoo, tsheb poob qab ke, tsheb ntxeev na. Qhov tsib tuaj, cov Hmoob Nplog no nws lam tsav tsheb xwb, nws tsis muaj license na. License los nws tsis kawm tawm lug, nws cia li tawm ntsuab ci dlo mus tsav xwb. Muaj kwv muaj tij, muaj tus txheeb tus ze, muaj tus phooj tus ywg nyob huv chaw ua tawm license ces cia li mus thov pub ua los mus ntav pub ua ces cia li tau daim ntawv license xwb. Ces thaum mus tsav ces nws tsis paub kev cai tsav tsheb li lauj. Ces tsheb haj li sib tsoo, tsheb haj li ntxeev, vim yog cov neeg muaj ntau ntau npa ham li kuv hais los no na, ib ob peb plaub tsib li kuv hais no, suav tsis txheeb li lauj, xyov yog txug tsib rau los txug tsawg li na. Ib qho ntxiv hab os, lub tsheb luag has tas thauj txug yam no nyaav li 10 tun, tab sis nws tseem muab lub tsheb ntawd yuam thauj li 15 rau 20 tun na. Ces ua rau lub tsheb ntawd tej thaum lub tsheb ntawd thauj nyaav dlhau ces ua rau log tawg los, los yog ua rau cov no hlau nyob huv qob qe ces nws tsis mus raws li yus lub sab xaav lus, ces hab muaj tsheb sib ntsaum, tsheb poob qab ke na. Mas kuv tham no rau mej cov kwv tij paub, vim yog Hmoob Nplog txuj kev plhom moj, Hmoob Nplog txuj kev khav theeb, Hmoob Nplog txuj kev txom nyem, Hmoob Nplog txuj kev tsis muaj noj tsis muaj haus, Hmoob Nplog txuj kev tsis txawj tsav tsheb, ntau yam teeb meem li no. Kuv coj lug tham rau mej cov kwv tij no, Vim yog me nug tias cas Hmoob Nplog cov tsheb poob qab ke xwb li, poob qab ke tuag tag li lawm no ces Hmoob Nplog txuj kev tham theej hab plhom moj, txom nyem, tsis txawj tsav tsheb, zoo nkaus xwb kwv tij na. Es zoo sab tau ntsib mej txhua leej txhua tus. Thaum qab kawg no thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau mej, kom mej tsev neeg kom ntsib txuj kev noj qab nyob zoo, hab mej cov phooj cov ywg los kom ntsib txuj kev noj qab nyob zoo. Es txawm has tas xyoo tshab no mej tsis tau lug Nplog teb los mej txhob tu sab na. Vim yog muaj phab nyaj covid li, kuv mus qhov twg los kuv yeej tsaug ntau tas li xwb mas tsis ua pa li, ua pa mas hnov tsw quav nav li, tsw quav nav xwb xwb li lawm. Ces mej txawm lug los ntshe mej yuav tau tsaug ntau li ntawd ces hluas nkauj tsaug ntau tag li ntawd ces mej tsis pum tus hluas nkauj zoo nkauj li ces mej tham, mej lug los tham ntau pov laus xwb ces mej txhob lug zoo dua lawm kwv tij na. Mej lug los peb tsis qheb peb lub ntsej muag mej pum ces tus zoo nkauj tus laus tus hluas los mej tsis paub li lawm, tau npus tag tej tus kaum nas lug tag los mej tsis paub li lawm kwv tij lawm. Es zoo sab tau ntsib mej na, thov Vajtswv foom koob hmoov rau mej txhua leej txhua tus kom ntsib txuj kev noj qab nyob zoo, mus tsav tsheb mus hauj lwm los mus kom mus kaj mus huv na. Cov es yam no mus karaoke los kom mus kaj mus huv, cov mus yam no casino los kom mus kaj mus huv. Es zoo sab tau ntsib mej, thov kom mej noj qab nyob zoo. Ncaim mej lawm na, peb rov qab sib ntsib dua.